Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fottí roibaror dóilla aijja roibare yó koumor mosala ókkolor bútottu ekkán mosala loi tazkara goríbolla añárar fúañti kessú hás gorba dawot diyé. 1940 añctor Borma azadi fai baade hoyek bosór baade lóti Bormar hókumote añára fura Ruáingga koumoré Bormar mirasi hókdarottú mahárum gorí félaibolla furafuri kucícot laiggé. Ar ek dhákottú hé thaimor añára Ruáinggar murobbi ókkole yó boói no táki, tará zeddúr fare héddúr siyasi torika loi yó dua, oinno oinno torika loi aró añárar hók añára fai, añára yó Bormar mirasi hókdar de hían, híanor hók faibolla buli aró mehénnot salai lógil. Lekin kismotir sáte dui dháiyor kéla ibát hoitó sailé Borma hókumot ziti Ruáingga koumottú fura duniyair agagura dorbodor ói zagói óiye. Arkanor otóni koum ói baade yó Ruáingga ókkolóttu fura duniyair kuna kuna dorbodor kalla ói zagói óiye. Añárar mehénnot, añárar kurbani iín kamiyab kalla gorí no fari, iínor uore tazkara goríbolla buli aijja añárar programot duniyair kuna kunattú e fil iínor uore, ham iínor uore tojuruba raké de héndilla kessú mehemanore dawot diya giyé. Aijjar programot añárar mehemanore zodi añí foriso gorai didde óile, foila cúrur mazé añárar fúañti asé Anuwar Arkani, zibáye ham iínot bout lamba thaim foijjonto cómoi háçaiyé de, mehénnot goijjé de héndilla hásti ekzon. Híyar baade añárar fúañti asé Abu Abdur Rahman, zibá odiyo loi aró añárar fúañti híssa loiyé, híba yó bout lamba thaim lóti ehón foijjonto mehénnot, koumi ham iánore mehénnot gorát asé. Híyar baade añárar fúañti asé Háfez Siraj. Háfez Siraj sáfe yó bout lamba thaim dóri fil ibát ya ham iínot mazé mehénnot, koumottú ziín hók Bormar hókumote hári loi félaiye ya Bormar hókumote mahárum gorí félaiye, iínoré wafes faibolla mehénnot goijjé de héçe bútottu. Aijjar program ibáre añára muúmikká loi zaibar agottú zedún añárar program ibá fúnodde báiyaddé bóinain asó, onorá beggúnore aros goittó mone hoódde yían óilde añárar program ibá hotá iín añárattú age ki ki ói giyé goi de hotá iínoré añárar hár tokkar maincé fúni fare fén ya buzí fare fén, onorá networkor mazé program ibáre share gorí dibolla buli onoráre aros gorá zar. Añára zodi aijjar hotár bútore zodi góli dí óile, añí foila cúrur mazé añárar meheman Anuwar Arkani sáfottú yían zanibolla saiyúm de, Bormar hókumotor zulumottú nejat faibolla Ruáingga ókkole hoóñttu mehénnot cúru goijjé, ar Ruáingga ókkolottu siyasi mehénnot accíl de híin baade yó oinno mehénnot goríbar kiyólla zorurot foijjíl de ze? Ji Anuwar Arkani sáf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Añí Ar Visionor zará ei mouzur mazé hotá hoibálla buli ere jinis organize goijjé, tarare cúkuriya. Ummid gorir ei hotágin fúniyore añárar maincóttu kissú, añárar maincé kissú faida gorí faribó buli. Hé niyot loi incállah join goijjí, alhamdulillah. Te añí duiyán jinis dekír, kiyólla añárar murubbi ókkole héttor mazé cúru goijjíl hoódde enkelab zibá hoór, ba nizor hók faibolla buli joddo jihad kiyólla cúru goijjí hoódde, te añí sailé duiyán jinis dekír, ekkán óilde zibá 42-or mazé haça háiye añárar maincé. Oddók manúic, beci issá historian ókkole hoódde ki, half of the entire population, mani guñça zator oddók manúic haçi félaiye, haça háiye. Toi ibáre Mok haça haçi buli hoiyóre añárar koumor bútore foriso, asól ibá Mok haça haçi no, ibá Ruáingga haça haçi. Ji. Tóile ekkán yían, arekkán óiye de, añára azad fonor fore, azad faibar baade 48-or maze, 48-or maze, 1948, añárar ze hók accíl, añára hók íba no fai. Añárare hítara forók goríyore taaluk goijjé, Mogore dhílla hók diye tará, Ruáinggare dhílla diye, Ruáinggare mahárum raikké beci, beci hókottí. Ji, ji. Ze héttor maze zará siyasot goré de añárar murubbi ókkol accíl, tará jiníccánore buzí faijjé. E Moge cúdu 42-or maze háitte de añárare Mog Bormaye, ibá loiyóre taráttu azzu no more, añára, Añáráre dec yíanor maze Ruáingga zetodin asé, etodin foijjonto ítara eilla tong gorát tákibo, añárar hók añáráre faito nodibo hoiyére, tará yían buzí faijjíl hé hísafe, ki hoó de, enkelab cúru goijjíl tará. Zorurot óilde kiyólla, ehón azad fai bade dimokrasi óileyo, zibá zettót maze ze government accíl, government íba dimokrasi óileyo, toi añáráre tará hók halali hísafe añára zeddúr hók faitam, hé hókkán añáráre no de. Ére zibá fásafala hoito, fásafala, mani government area, toi fulic, military, fara fara zaiyére zulum goijjé, maincóttu zaga zobin hári loi félaiye, goru moic hári loi félaiye, maincóre fotót maze maijjé, beizzoti goijjé. Toi iín cúdu politics goríyore, dóro, búthot tíyai, dhoóñr manúic ói, parliamentot hoiyóre ekkán ham goríyore noóibo. Héttor maze Allar rahmot, añárattí eilla siyasot goréde manúic accíl, tóile enkelab goréde manúic accíl. Dunúidai tákonor zoriya añárattí hók faibar mouka beci accíl. Toi cúdu politics, cúdu siyasot goille añárar hók íba furafuri no faiyúm añára enkelab sára. Toi yían ítara buzí faijjíl, hé wajár zoriya tará enkelab cúru goijjíl. Ji, ehón añár 2 nombor sual óibo de añárar meheman Abu Abdur Rahman sáfor hañsé. Azadir mehénnotor silsila ibá aijja foijjonto keéngorí zari asé, ar Ruáingga ókkolottu yar age hodorilla azadir movement ókkol ójutot accíl ze? Ji, Abu Abdur Rahman sáf. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añárar Arbicenor entezamiya óite adi añárar programor córik asé meheman óite loi añárare fúnedde zedún añárar fúniya ókkol asé beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ar añárar ei Ruáingga koumor juddó jahade azadilla buli zedún báiyaine mehénnot gorí kurbani di cóhid ói giyói, tará beggúnore Allah taala mogferat formok. Amin. Tarare Jannatul Firdausul zaga enayet gorouk. Amin. Ji. Yar fore añár programor adiya ziba sual asé, íba óilde ki, mani, Ruáingga koumor tehrike juddó jahade azadi hondilla, ar mani hondilla hondilla movement ókkol guzoijje, hondilla, ji, ar wujudur mazé asé, ehón joto keéngorí asé. Ji, ji. To ehón íbar hotá hoibar age ekkán gorí mokoddoma hoó foredde, yián óilde ki, yián hoilé Bortaniyar khelaf zette fásafalaye tehrik cúru goijje, tará to hé ottu loi aijja foijjonto Bormar mazé asé de oinno oinno musolman koum inor fuare fuare Ruáingga koume yó enkelabor mazé borpur hissa loiye. Mesal ke tor por, ji, Panglong Conference uda ói no faitto zodi Borma Muslim tará Rengunor mazé asé de musolman ókkole zodi sáñt no dito, tóile Panglong Conference ówa uda sombob no accíl. Yián Aung San nize mayus ói wafes aigil ki zottor mazé Aung San ore uggwá ezone mocuwara diye, tar uggwá fúañti, tuñí Thekdho Ne Win U Phe King diba asé, Thekdho Ne Win U Phe King Abdullah. Tare dako, daki baade mamela yián solve goro, ar noile añára nakam ói zaiyum goi, Panglong Conference nakam ói zaibo goi. To yar baade Aung San e toratori foran Thekdho Ne Win hoó U Phe King. Íba musolman accíl Abdullah, tañre daikké. Daki baade mosola yiánore hól goijje, hól gori baade Panglong Conference kamiyab óiye, kamiyab ónor fore dec azad ói baade Borma hukumote, Borma sorkare íbare Thein Ama Gri hoi nam diye, nam di baade íbare Bormar sobse boro ziba su asé, enam asé. Ji. Urdu mazé podok hoó diriya, íbare hoó de Mahathuri Si Su buli hoó, Mahathuri Si Su íbare nomazze, íbare bokcíc goijje. To yar baade M A Rashid sáb to Aung San or demak accíl. Aung San e M A Rashid sáb sára hono hame gori no faitto, hono faisala gori no faitto. Abdur Razzak sáb to íbar dainat baat accíl. Íba sára hono, ji, íbar leháfora, hono plan program gori no faitto. To ebabe ítara mani Bormar azadilla buli musolman ókkole jantor mehénnot goijje, ítarar beca beci mani obodan, ítarar kucíc ókkol accíl. Ji, ji. To yar baade íba óilde BMC, Burma Muslim Congress. Aung San e nize cíkar goijjé dé, ekrar goijjé dé, zodi añár fúañre, fásabbalar fúañre zodi, fásabbala mani óilde añára buzílo, fásé tolere no, Pyithu Lamare Party. Fásé tolere no Pyithu Lamare Party zodi Burma Muslim Congress e zodi san no dito buli, añí Bortaniyattú azadi loi no faittám, Borma azad ó no óito. E babe Aung San e nize ekrar goijjé. Mani hé totmodi yó Aung San or zedún mucir asíl, beggún boro boro lidar musolman asíl. Ehóno Aung San Suu Kyi r zedún boro boro mucir asé, zine Aung San Suu Kyi re mani state mani councillor foijjonto foóñsai diyé, íba óilde U Koni, Abdul Goni sáb. Tañí noóile Aung San Suu Kyi pawarot aái no farer. To adiya aró beca beci musolman ókkole Aung San Suu Kyi re sáñt diyé. To edún gorí bade yó ítara añár loi bewafai goijjé. To bewafai gorónor fore añár ehón mouzur mazé aiyí. Mouzut aiyí yián, asól mouzu mani kese kese movement e, hoilla hoilla añára yar fore movement goijjí. Hákikotor mazé 1938 or mazé Bortaniya hókumote anduroni húdmuktari donor fore, Bortaniya hókumotore Bormare zehón 1938 or mazé anduroni húdmuktari di félaiye, to yar fore fúañre fúañre Borma ókkole añárar fore boro dóronor zulum goijjé, zibar mazé 4-5 lak manúic añáttu rifuji ói gilgói. Toi yar fore añí muktosor muso hotá hoi, hotá lamba de tolla. Yar fore 1942 mazé ziba añára Anwar báiye zikir goijjé, añárar fore boro dóronor zohóm, ziba añára Ufe Ahmode 1 lakóttu aró beci añárar manúic kotol goijjíl. Te hás gorí añárar Arkanor uttor saide, fuk saide. To yar fore e mamela zohóm hínolla buli musolman ókkol fáñsa balare fúañre no de, Ruáingga ókkole fáñsa balare sáñt no de. No diyé ne añárar fore gurúp, añáttu duwá gurúp ói gilgói. Uggúaye mani Borma Muslim Congress ore sáñt diyé, añárar Ruáingga kissú maincé, beci bák maincé, beci galeb aksoriyot maincé, añára mani Ruáingga Muslim Congress ore sáñt diyé. To ítara sáñt di ki goittó saiyé de? Ítara hoódde ki, añáráre Bormaye zuk zuk dóri zulum gorí aiccé, añáráre sámmeyó, añáráre tará laf nogoríbo, faida nogoríbo, añárár hók nodibó. Añáráttu ekkán mutobadil rasta ektiyar gorá foribó buli hoi, ítara yáto Arkanoré noya báfe mani azad goríbolla, ar noóile Jinnár loi mili añára Pakistan loi elhak goríbolla buli hoi tará hé niyote fáñsa balar sáñt no de. Nodi ítara Jinná sáb loi añárar lidar ókkol zai millil. Toi yián Jinná sáb loi millil de yián Aung San e fore zani faijje, zani fari ducmoni aró bari giyé goi añárar fore. Toi ducmoni zehón bari giyé goi, toi añárar BMC to, Borma Muslim Congress to Bormar fúañre asé, toi RMC ziba asé íba síra báfe ham goijjíl, kintu tará kamiyab ói no fare. Toi no faranor karone, kintu hotá óilde yián, añárar maincé kintu e hotágan no zane yián. Yián honnán 1938 or modde British sorkare andolone hudmuktari dibar cómot, autonomous dibar cómot Bormare ekkebaré Arkan udai Bormare di félaiye, añárar azadi ítara añárattú hári loi félaiye, sámmottú añára honódin azad ói no fari de, éilla ekkán rasta tará ektiyar goijjé, añárar azadir rastare tará bondó gorí diyé. Jinis yián añárar aksor maincóttu zana no accíl. Hétolla ítara noiya báfe ekkán RMC hoi party gorí tará ham goittó saiyíl de asá, kintu yián kamiyab ói añára no fari. No fari de kiyólla, Britice añárar rasta yián komfa clearly bondó gorí diyé. Añára ze Briticóre buzáileyo no fúnibo, yar Aung San hoileyo no fúnibo, Jinnare hoileyo añára ekka zai no faijjum, rasta obosta héndilla ói giyói. Te e obostar modde ai añárar tehrik ziyán asé, añárar oinno lidar ókkol no buzíleyo, uggúa añárar azim mujahed, zibáre Kawal Jafor sáheb buli hoó, beggúne zano, mochúr maruf, Cóhid Rahmatullah Alai. Kawal Jafor Cóhid Rahmatullah Alai buzédde ki, añára Bormar loi siyasi mukabela gorí kamiyab ói no óiyum, siyasi sobok tará cíkaile tará no fúnibo, no buzíbo, siyasi mani, ki hoó de uá, rowaiyare tará no buzíbo, añárattú aleda ekkán andi, oinno ekkán rasta ektiyar gorá foribó, héen hoi, híbaye dec azad óibar age enkelab cúru gorí diyé. 1947 or modde íba. Íba 48 azad óiye, 47 or modde Kabul Jabed sábe azadir movement cúru goijjé. Toi mujahid movement or íba dawot cúru goijjé, añí duwa tinnúa íbar kawali onar samne pec gorír. Íba dawot cúru goijjé de, "نوجوانو، خون بہانے کے لیے تیار ہو، گردانِ دشمن اڑانے کے لیے تیار ہو۔ آ رہا ہے زلزلہ پھر سرزمینِ ارکان میں، قوم کی کشتی بچانے کے لیے تیار ہو۔ وقت جاگنے جگانے کا ہے، سر پہ آ گیا، مشرقوں کو پھر پڑھانے کے لیے تیار ہو۔" Last óilde, اے روہنگیا مسلماں، ہو آمادہ، قوم کو بیدار کر، نعرۂ تکبیر سے پھر کافروں کو بے ہوش کر۔ Toi íba ebabe dawot di di beci manúicoré dora goijjé, dora gorí mujahid movement íbaye tithong goijjé, tockil diyé, tockil donor fore íbaye fura ekkán kamiyabir sáte ham gorí giyé, kintu tañí cóhid ónor fore, mane party mujahid movement íba sairgúa fañsgúa partyr modde bák ói giyói, Abbas sáheb, Rocid, CCL Rocid sáheb, Nozir sáheb, Aktar sáheb, Kasim Raza, bade ba digar oinno oinno partyr modde íba bañçi giyói, yar fore mujahid movement íba Mujahid Council ot bodoli giyói. Toi ebar yar fore zai cúru ódde añárar din suke dekí. 1963 modde RIF Andruni Arkanor modde wujud accíl. RIF or fore 1973 modde RPF wujudor modde accíl. RPF wujudor modde tákakalin RPF asé. Yar fore 1977 modde AMO boinnil. Toi AMO ttu abar íba tái boni bade RPF zowal ói giyói, RPF mane fura giyói. Yar fore 1982 modde RSO boinne. Yar fore 1986 modde RSO bák ói giyói, bák ói zai bade RSO ar ARIF koi duwa party ói giyói. Yar bade abar 1987 or modde BMO hoó de Thailand base, ei de uggwá party boinnil, yar fore in beggún enkelabi party. Ji, ji. 1995 or modde, 1995 or akhir modde abar RSO 2 hoi abar uggwá wujudor modde aiccé. Abar 1996 or modde RSO, ARIF duno party re alliance goríbolla buli uggwá standing committee boinnil. Tarfore yar bade 1999 or modde RSO ar de ARIF dunuwa party báñgi elhak gorí félaiye, ba dibaiye 19, mane 33 r kuni ziba naki standing committee asé íbaiye. Yar fore 2000 salor modde ARNO tockil óiye. To feri abar ARNO ói bade, ARNO íba abar mane 5.5, 6 macor bútore íba báñgi zagói, abar ARNO ga, ARNO alada ói giyói, bade RSO abar, RSO uggwá abar noya babe óde wujudor modde aigiyói. To yar bade 2002 salor modde ALF koi uggwá alada group boinne, ARNO, RSO, yar fore abar ALF. ALF íba 6 mac fore íba abar AMO boni giyói. ALF íba 6 mac fore abar AMO modde tobdil ói giyói. Añí beci short gorí hoi felair. Yar bade 2006 modde AMO íba abar ALF. ALF boni bade ALF ottu abar íba ALJF boinne. ALJF íbaye abar 2007 modde ADA boinne, añárar hoggwá party boni. Ziba ARNO, tarfore ALF, tarfore ALJF miliyóre ADA goijjil. Yar fore añára last e 2008 modde ARC, foila bar Rohingya koumor modde sáttwa party mili ARC boinne, te añí sáttwa partyr nam no hoir, deri ói zaibo goi. Tarfore yar bade ARC r fore zai añára last e añára koal bisarai bade fura koum, fura party beggúne mili bade 2010 or modde ARU mane party boinne. To ARU bonibálla buli añárare ziba mane sáth diye boille ADDB, tarfore OIC, e duwa organization, uggwá óilde Europe ottu mane Arakan to mane development, Democratic to Development Burma hoi uggwá tonzim, Mister Han, yar bade OIC. Dunuwa tonzime añárare koumore matai, dakai, milai, Tó ARU banai diyé. Aijja foijjonto añára ARU tehet así. Te añár kéyale añár last e sualor message óibo de yián, beci muktasor program ó añárar háraf óiye tolla. Toi añí saidde añárar koumor de fura mehénnotor nocur, íba óilde ARU. ARU íba zilla óibo koumor matát boinné hísabe añárattu íbare mani develop goríbolla buli beggúntu cesta gorón sa, taki añárar future rocon ó. Toi añí eddúr hoi aijja añár e sual céc gorí. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya. Ji, cúkuriya Abu Abdur Rahman sáb, murubbi sáb, tuáñre tuñí beci furan hotá hoiyó, furan hotá share goijjó, aijja añárar audience loi, añárar fúnoiya ókkol loi. Ji, onoré cúkuriya, ar onor message, añárar mutore hoto dhilla mehénnot ókkol sollil de, hoto dhilla añárattu, hoto dhilla boinnil bainge, ín beggún one añáráre zahér goijjó. Toi yiántu añí tin nombor or mazé añárar meheman Háfez Sirajor hañsé añí zaiyum. Añí onor Háfez Siraj, onottú yián Ji, tin nomborot añí ehón añárar Háfez Siraj, añárar meheman Háfez Sirajor hañsé onottú zainto saiyum de yián. Tuñí ekzon enkelabi mehénnot ibát, Bormar hókumottu hók loibar mehénnot bout bosór cámil accíla de ekzon manúic. Lekin tuñí e azadir mehénnot, e enkelabi mehénnot yiánoré eri kiyólla diyó? Enkelabi goróiya ókkole to honódin, zetodin niki tarár moksódot foóñsi no fare, hétodin eri no de. Onoráttu endilla ekkán jinis, ar noóile endilla enkelabi ham iínoré uggúa generation e ar uggúa generation or átot mazé far gorai de. Ji, onoráttu iín eri kiyólla diya hoijjé, yiánor zodi añáráre muktasor mazé hotá yián zodi hoi faro dóile, Háfez Siraj. Alhamdulillah. Añí bekkúnor agottún Allar cúkur gorír. Yar baade Rosul Karim sallallahu alaihi wasallamor uore durud dijir. Yar baade mor Rohingya zati, dhoóñr, gura, maiyafuain, morotfuain bekkúnoré, ar hás goríyeré Arbicenor zimmadar de loi zedún ham goré de báiyain ókkol asé, ítararé, ar hás gorí aziyar programor maze ze meheman ún asé, ítararé hétab goríyeré bekkúnoré añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji. Te alhamdulillah, topic beci cúndor. Agottí ziín soli giyé, yiáno beci cúndor giya soler. Tañár sualor giya óilde, opinion óilde, ei, ze honó uggúa zati, zatir honó uggúa manúic, homeland hoó de yiánoré, nizor madori woton hoó de yiánoré sobse beci muhábbot goré. Ar zaga yiánor maze bekkúnottú aró beci nizor zindigiré haçaibálla saá. Ji, ji. Saibar somot maze ekkán jinis manúice báfe de, ze zagar maze añí óiyi, e zagar hókumote añáre hókkan hoddúr der, añí hók hoddúr fair. E jinis yiánoré foila sinta goré, zindigi goitté mone hoilé. Añár hók ki asé, añár hókor azadi hoddúr foijjonto añí faiyum. Ze honó hamot. Yián zette manúice sinta gorí baade, nizor wotonor, asóli wotonoré nizoré zette musafer banai di féle, yá hók no fai de eddúror ainor maze zehón fori zagói, manúicor uore ekkán fikir ai zagói. Are añár woton, yiánor maze hókumotor torfóttun añáre ekkán nationality de no de. Solafira goríballa uddúa añáráre facility no der. En hoiyóre ekkán maincóttu fikir ai zagói. Tarforó nizor wotonor muhábbotor uore manúic íbaye zindigi goríbar somot ze zindigi goittó sailé, íbaye hokkán zinisor kéyal goré. Kiyá hoilé, añár jan malor hefazot iyór maze asé né honó? Añár sodori iín tin goríbar somot maze añár honó malor hefazot tákibo né? Yar baade añár zekkán niki, ki nam hoó de, mozhabor azadi, millotor azadi añár ere táibo né? Zodi e zinis cín íbaye millotor azadi, jan malor hefazot, iín zodi azar solafirar pabondi, iín zodi táke de óile, jan malor hefazot no táke de óile, millotor azadi zodi no táke de óile, manúic íbattún, íba ze koum óibo, musolman óile, musolmanor Islamor azadi. Endilla Mog de óile, Buddhistor zekkán niki azadi asé yián, dórmor azadi, endilla oinno oinno zedún zati asé, fottíek zatiye millot hoó de yiánor uore, yiánor azadiré beci saá. Te hísabe añára dec yiánor maze bout bosór age óite roiyi. Étonor maze añára zette yían maze sai, tóile añárar azadi gán hoddúr asé yían zette maincé no fa, tóile manúic íbaye, íbar dilor maze de asé azadir toço faiyóre, nizor hókkor azadir nararé bulon goríbolla, ya hókkor azadiré hásil goríbolla buli hoiyóre, íbaye ki goré? Fikir goré. Fikir goríyóre, íba nize baze endilla uggúa movement, endilla uggúa kuwot, hókkor azadi hásil gorí fare de, kuwotore toiyar goríbolla sa. Zudi dhakur dhukur endilla toiyar goijjé uggúa zudi movement faiyé de óile, tóile endilla party íbar maze zaiyóre íbaye ki goré? Hissá lo. Hissá loi baade zette azadir toçop yían dilor maze rakíyóre zette uggúa azad giya faiyé, íbar maze zaiyóre íbaye ki goré? Íbar maze zaiyóre íbaye nizor zekkán niki hókkor azadir toçop asé, toçop yían yían maze zaiyóre hásil gorí faijjum né, yían ekkán sa. Ji, Háfez Siraj sáb, one buzái diyó, one kiyólla ham híanottú, ham híanoré añí fissá aiccó, ar hían maze, híanottú kiyólla one yían maze lattá táki no faro hían, one bilkul cúndor gorí buzái diyó. O hámaka hár ezzon maincé ekkán mehénnot goríbar age yían saá de ki, yíanor ítarar moksód ki, ítara hoçé foóñsibolla saá de, ítarar bútoror tor torika dostur hondilla yían saá. Ar ze moksódolla laimmé moksód yíanor maze mumika no zadde óile, hámaka hár uggúa ze niki dilor sáte laimmé, íbattú ekkán dilor maze ocánti aiyóre, sódma aiyóre, fissá hañi mari félai de yían one buzái diyó. Ji, cúkuriya onoré aró moto. Toi yíantu ehón añí añárar Anuar Arkani sábor hañsé no zaibar agottú añí añárar murobbi Abu Abdur Rahman sábor hañsé aró moto zaiyum. Onottú ekkán, arekkán zainto mone hoódde yían óilde ki, óile tuñí ekzon enkelafi hórkot inot lamba thaim foijjonto hissá háraiyó. Toi lekin aijjar tarikot añí endilla movement in enkelafi hissá, enkelafi movement in foijjonto ojudot nái de yíanor wajá ki ze? Cúkran, jazakumullah khair. Añáre abar second sualolla buli dawot diyé. Añárar Mister Ajmir sáhebe sual yían to de, añí Háfez, janab Háfez sábor sual loi, añí kiyólla céc loi ekkuare añí abar cúru gorí. Wake, Háfez Siraj sábe ziyán hotá onoré hoiyé, feeling onorá goijjón, kintu añára bazate hud yíanor mazé cámil así, fuara fuara así. Yíanor mazé íba yó bout kissú zane, kissú íba nize age buijjíl, sorry, kissú jinis añára age buijjí, ba boce, ba tojurubaye ham lamba goijjí zabe, íba tora kissú age buijjí, íba hoekdin fore buijjé, mamala ziyán íbaye boyan goijjé yían eriya. Toi añára yó mamala yíanottú, toi ehón dure mikká así, kintu añárar, ki hoó de uá, zehen, kolob, sob kissú yíanottú aijjó alga no, yían lagaiya asé. Ji, ji, ji. Kintu añár mone hoódde, ham ín no ruke. Zemon añí zodi onoré muktasor juab dile, juab óilde, innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Tóile yían añára nakam óiyi diyó no, ruki giyé diyó no, yían óilde añára nakami buzídde asá, añára alhamdulillah bout kamiyab óiyi. Kiyólla hoilé añára koumot uggúa endilla uggúa tonzim sristi goijjé, zibá RSO ye goijjé, ITM buli hoi. Toi añárar fuainore tuli aníballa. Toi ITM ot dahá de ki, zedún fuain cíkka, fuain leháfora, fonná fori aiyér, ji, ji. Beggín koumor muhábbot ibá tarár bútore foida ór, kile foida ór de, añárar historical background ore sai, añára zehón fura duniyar modé mara mara ferir, lati háir, sarimikká duk fair, iya beggúne yián húñc óiye. Kintu iyar age añí hoiyí fán, innamal a'malu binniyat. Niyotor uore darmodar, ibá beci lamba hádis, añárar alem ulama beci zane, ibá beci tocrí gora fore. Kintu añí barit hoilé, añárar manúic aijja foijjonto zedún hijrot goijjé, ehón 10 lak din bade. Iyar age añí yián challenge gori faijjum, 1 lakor modé, mani, sorry, 1 fisod, cótkara ekzon manúic yó nizor niyot thík no accíl ki añára hijrot gorír, añára wafes decót zaiyum, dec loiyum, añára abar hér hókumot goijjum ba añára right loiyum, yián añí challenge gori hoi faijjum, cótkara ekzon no faiba, cótkara ekzon óile to prai 4000, 5000 manúic ór fura koumottú. Toi añí ehón zodi añí 5000, ji, ji, 2000 manúic no dekí e ham inot. Ehóno zedún movement or modé dunaduni gorír, one guni sailé 4000 no faiba. Tóile cótkara ekzon manúic no fore. 40 lak, 50 lak manúic zodi 4000 manúic no tákile ham yíanolla, añára kene kamiyab óiyum? Kintu hétolla hoidde ham yían ruki no zagói. Incállah no rukibo. Añár acá de, añára kamiyab óiyum incállah. Kintu mesal yián ekkán asé, añí bari mo furai di. Lekin añáttu hotá ekkán lamba, kintu añí beci muktosor hoibálla cesta goijjí. Lekin yián añára, añí kiyólla kamiyab hoidde, óiyum hoidde, yián añárar uore darmodar, añárar niyotor uore darmodar. Añára ehón zodi saide óile ze cótkara ekzon ók, cótkara duizon ók, ze manúic añára fildor mazé ham gorír, beggín lidar. Apna nizoré nize beggín lidar buzí. Kintu lidaror uggwá alada quality, sefat. Añí oinno mikká no zai. Añí cúdu ehón hoilé thuemman nai. Añí Bormísor mazé ekkán kilip bair goijjí kissúdin age, onora zara fúinlo, fúinlo, onorare dilam. Thuemman nai só. Tar hotá ún dekó, Mog ói baade hotá gín fúinle hoilla bori zagói. Te gaili loi gom lage. Kintu añára, añárar bodkismot, bodnosib, añára aijjó endilla uggwá lidar añára no fai, añí challenge gorí faijjum. Añárattu ehón soler din baade guzori giyé zobanar mazé zin añí hotá hoiyí, fildor mazé ze lidar gún lof faiyí, hodún to oinor dóilla, ar hodúne buzé, kintu buzí baade yó zodi tuñí yián golot goijjó, yá Háfez sábe hoiyé fán, íba Háfez hoilé one yián goijjó na, hén hoilé barusor mazé oin diyé fán ói zagói, añárar lidar ókkol. To hétolla añárar manúic siyasi togi goi, ziyán Háfez Sirajé hoiyé. Clear, ítarar kusur yián. Tarattu hono akhlak fa no za, ziba lidar quality fa no, mane yián táka fore. Tóile inde lamba hotá. To ehón óibar, óibo de ki? Óibo de yián, ehón zodi añára mustakbolor mazé añára nakam no ói, rukíyo no zagói, añí hoiyí, tóile yiánor óiballa asól mamala óilde yián, añára koum tíaye, foitto koum, zedún koum asé, Ruáingga koum beggúne nizor maduri zoban adde, maduri wotonore nizor imanor hissá buzíle. Hotá buzá zaiyé né onottú? Ji, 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 buzír, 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 ono, añára fura koum tíaye, añí agottú hoiyí, zara mane hijrot goijjé, ítara hono niyot sáf no asíl, cúdu jan basaibálla, fet basaibálla, nizor foinsán basaibálla goijjílam. Kintu hétolla añára lati háite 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 aijja durot foóñici giyé de añára, ki añára zoban clear forai félaiyi. Rengunot zaisó, añára cúddo boinor fuaine añára hotá no zane. Fún goille añára bugat dóilla, hodúne Bangla hoór, hodúne Ruáingga hoór, hodúne Arobi hoór, hodúne Ingrazi hoór. Añárar sobse boro nuksan yiántu. Hétolla nizor maa baf, egana guccí, koum tíattú cesta gora foribó de kamiyabilla, añárar zobanor muhábbot, zobanor chorcha, bade, yar bade wotonor muhábbotor fore yiánore imanor hissá banon. Yián imanor hissá zodi añára banai fari de óile, to, tóile añára kamiyabir torof incállah zai fari. Yar bade nizor foinsá bonore Ruáingga zoban, zobanor mazé nizor tarikore hoi hoi, nizor zobanor mazé nizor tarik, mazire, duk faiyé de, hosto faiyé de, Arkan yián añár woton de, añárar maduri woton de, añára báñgi manúic no de. Yián hákiki añárar zaga de yián, woton de yián buzai, history buzai buzai, ar añárar wotonor koumor muhábbot nizor foinsá bonore dilor mazé foida gorí don, foida gorí don, tóile añárar kamiyabir incállah rasta kúlibo. Last hotá óilde yián, last hotá óilde yián, ki añára ze ehón añára yar age ze buijjílam, añára ze decót giyé decór mazé añára settle ói táki faijjum, añárattú decót za no foribó. Alhamdulillah, añára koume ya ahér buzí aiccí de ki, añárar rastar thíkana honó mikká nai. Añára lati háiyum bade, añára honó mikká cánti no faiyum, Arkanot zagói foribó. To hétolla, muhábbot yián zehón foitto koumottú foida ói bade, bek foitto koumor maincé Ruáingga, Ruáingga, Ruáingga zehón tosbí zoban zofibo, Ruáingga Arkan, Ruáingga Arkan, Ruáingga Arkan, la ilaha illallah tin tosbí zobar fore foitto namazot, Ruáingga Arkan, Ruáingga Arkan, Ruáingga Arkan, 1000 mottor gona foribó fura koumottú. Toi bade muhábbot foida ói bade, hé añára jan dibálla, mal dibálla, sob kissú kurban goríbálla añára toiyar ói fari de óile, añára azadi ó faiyum, añára kamiyabi ó faiyum, izzot ó faiyum, incállah, añí yián kocíc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, janab, ji, Abu Abdur Rahman sáb, murobbi sáb, onore beci cúkuriya, ji, onore beci kimoti hotá hoiyó. Ehón bilkul onor sóiyi hotá hoiyó, hás gorí ekkán uggwá movement, uggwá enkelabore zibá soddari gore, híbar niyot, híbar objective beggún sóiyi táa fore, onor beci bilkul hoiyó, onor sáb hoiyó, yá bade añára kamiyab, in nakamiyab, in añárattú onor nakamiyab hoitó no sór, bade yó in añára lattát sola loi zai no fari de kiyólla yián onor cúndor gorí buzái diyó, añárar maincé yián buzí faribó. Toi onore arekbar motto cúkuriya gora zar. Toi ehón añárar murobbi Anwar Arkani sáb, onottú zainto mone hoódde yián óiye de, añárar zodi añárar tuarikot Ruáinggar history mazé din óiye, in beggún saidde óile, Ruáingga koumor bútore azadir mehénnot bout dhoilla cókol loi boinne ar báinge. Lekin ham ínore añí yar agottú hoibá nakamiyab óiye yían nohoiyúm. Añárar monzilot foóñsibolla añáráttu eddúr deri kiyólla lager? Añára monzilot kiyólla foóñsi nofarir? Yíanor wajá zodi ekkána gorí one buzái diya hái farodde óile, ji Anuar Arkani sáb. Bout cúkuriya bái, beci bála sual asóle. Hár ek Ruáingattí e suallan buzíyore, añáráttu ki komti accíl, kiyór zoriya endilla óiye, yían buzíyore añáráttu lagatar ham gorí zon sa. Añárar murubbi sábe de beci cúndor gorí buzáiye, añí kucíc goijjúm kissú hoibálla buliyore. Ehón hotá óiye de zedukkún asóle añár kéyalot maze, añí to bout manúic loi dol óiya, inkalab gorédde manúic, to taráre dekílam de beggúne aibár cómot de hás, mani bála niyot loi accíl. Mani becir bák, beggún no, becir bák, hás gorí zará lidar hoiyóre asé ba dhoóñr manúic hoiyóre asé, tará hás niyot loi aibár cómot de kúlus niyot loi accíl. Aiyóre beci deri no óite tarár niyot bodoli giyé goi. Hono wajár zoriya ba mane hono hálotor zoriya. Ji, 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 bilkul. Bodoli baade sodor bodor ói giyé goi. Toi ehón ki hoó maincé hoóde no, niyot sáf óile thík asé. Háfez sábe yar agottú Kuran Córif ayat uggwá hoiyé, murubbi sábe molla. Tóile ehón niyot sáf óile thík to nái ar, dhákottú sailé ehón cúdu scientifically Allaye demak di insanore, insanottu báfi saá foribó, scientifically. Dóro, añí Busidongottú fanir jaházot uthi zaibálla hoçé, Mondu zaibálla, fanir jaházot Busidongottú Mondu zade no, Mondu, Busidongottú Aikkaf zade. Añí zodi Allattú dua maile 10 hótom Kuran Córif foille, añí Mondu no foóñsiyum, añí foóñsiyum de Aikkaf. Kiyá añí uthí de Aikkafor jaházot, toi añár niyot sáf asé, hono ocubida nái. Hé, ji, hoiyére ji, zodi ji. No, Allaye añáre foóñsai felibo, añí hoilé no óibo, kiyá añáttu ham beggún sóiyi gorí gora foribó. Héçe ekkán golot gorí, yían, añár niyot sóiyi táile thík ói zaibo no. Ar mesal dile buzé buli hoór maincé ekkána, maincóttu monot táke, ettólla añí arekkán mesal diyé ji. Dóro, simple jinis, ekbare sádharon, añára fottín bát rañdí háiya. Ki añára decót maincé bát hái, ze decót zaiyum, zaiyum. Toi bát háite héçe añárattú decci laibo, faní laibo, soil laibo, oin laibo, bát rañdíbolla. Héçe dóro añí ekbare bazarot zaiyére beggúnottú aró dami decci uggwá kini aillám. Baade beggúnottú aró bála soil kini aillám, dóro, dolone doliyóre, dheile hári, ebbar beggúnottú aró moza uggwá aillám, soil. Héndilla faní yó ebbare dóro botolor faní dilam. Añí zodi fata hodún loi, keñsa fata hodún loi héçe zom cúndor gorí zal di no faille, te bati noile feñsal óibo, ar noile sol óibo. Tóile ji, ji. Yó héndilla, hono ekkán jinis, ekkán jinis goríbar torika asé. Torika dóro, sairgán jinis lage, sairgán borabor fuainna ówa foribó ére. Ekkíni bec kom óit faribó de, te bec kom óibo de ekkán dóro, 5 fisot, yáttu aró beci ói no faribó, 10 fisot óile mottor borbad zaibo goi jinissan. Yó héndilla, ekkána gorí itarar, ki hoó de, leadership, hás gorí añár leadership ore hoiyum, zará añárar murubbi óiyere, añárar muúntu tíaiyere ekkán jinis ham goríbolla goijjé, tará halotor uore tará bodol giyé goi. Bodolonor zoriya añára endilla ói giyé goi. Tóile tinnán jinis hás gorí tákon accíl, taráttu commitment, dedication, compassion. Tóile añí focimor decót táki de zabi, ekká toratiri aiyé de, te añárar hotár mazé hoilé, nizottú ekkán ham há goijjum hoó de endilla ekkán erada. Ji. Baade, toi añí ham yián ham há goijjum, añáttu gúm zai no faillé, hái no faillé, háibolla hosuo no tákile añí ham há yián goijjum. Ar ekkán óilde ham yián goríbar cómot añí kúcir sáñte goijjum. Añáre ar zone maribó de, gail dibo de, tiya no dibo de, héndilla no, kúcir sáñte, dilor sáñte goijjum. Ei tinnán zodi, ji, ei ji. Tinnán quality zodi añárar leader ókkolottu tákito, incállah añára kamiyab óitam. Tóile ei tin, iín hámaha leader ottu lagibo de quality. Ar ekkán hoilam de ono, háfez sábe hoiye, murubbi sábe hoiye, te cúdu niyot sáf óile thík no óibo, añáttu niyot sáf táka foribo, añí ham gorí de añáttu clear ówa foribo. Dóro añí ji, ji. Thennabottú Dhaka zade garit ekkán uthi añí, sorry, Haksazarttú Dhaka zade garit ekkán uthi hoó añí, esat bade, adá gonta bade hoó Thennab foóñsi giyói, no óibo. Kiyólla añár niyot sáf to hono osubida nai. Añár rasta golot óiye. Te ummid gorí, ji, ji. Endilla jinis Sán mottú ei jinis, eilla jinisore kiyal gorí zodi añára gorí zaite óile incállah, añára kissú, añárar kiyólla mani aijjó foijjonto añára monzile moksudor mazé foóñsi no fari hoódde, ei jinis yián buzó táibo. Assalamu alaikum. Ji, ji, bilkul. Ji, Anwar Arkani sáb, cúndor buzái diyó. Hás gorí hámaká añárattú niyot sáf táile no óibo, añárattú rasta yó ektiyar gorí, sóiyi rasta ektiyar gorá foribó. Táki añára duniyan mile dóile añárar monzilot foóñsi fariyum. Ar añárar ziín ar age ói giyói, ziín añárattú beggúnottú niyot sáf, lekin hamoré añára noóile sóiyi mutabek no gorí, añára añárar monzilot añárattú foóñsibolla aijjó eddúr foijjonto lamba thaim hái zargói. Zeçé añárar maa boináin ókkol mori zargói foñte foñte. Ji, cúkuriya onore. Toi yiántu arek moto añí Háfez Siraz onottú zainto mone hoódde yián óilde, tuáñr ziín mehénnot ókkol goijjó, iínor tojurubar bútottu, iínor tojurubaré muúntu rakí, zodi endilla uggúa enkelafi hórkotor anjam diya foredde óile onottú, one hon hon hamgínoré age rakíba, hon hamgínoré age goríbolla kucíc goríba, ar hon hamgínoré one fissá rakíba. Ji, yián zodi baiththár mazé zodi hoi faro, Háfez Siraz. Enkelab goré de koume nizor kuwot banaibálla. Ze kuwot nizor hókor azadiré hásil gorí loibálla endilla uggúa kuwot bana. E kuwot íbaré zatir hár forodorttún bura, gura, hás, am, alem, mastor, zailla, ailla, añdá, añtur, bekkúnottún e hotán buzí fara foribó de, añárar uggúa part óiye de enkelabor kuwot íba óilde añárar kuwot. Íba fottí zonottú buzí fara foribó de íba añárar kuwot. Manúic íba ei tonzim íbar mukálef óile ók goi, muwafek óile ók goi. Kintu e zatir zodi enkelab ódde óile, zatir enkelab íbaré nizor kuwot buli buzí fara foribó. Endilla goríyoré party ókkolottún, organization ókkolottún, héndilla goríyoré enkelab íbaré tockil diya foribó. Íba añára hár forodor kuwot hísabe, hár forodor janmalor hefazot hísabe, nizor millotoré hefazot goríballa, nizor millotor azadi hásil goríballa, en hoiyóre, e niyot goríyoré manúic inoré endilla ideological fit gora foribó. Mukálef maincé uddá e hotán buzí, zatir bútore mukálef ókkol uddá e hotán buzí fara fán, be waki zatir bahabudi goríya, zatir kuwot íba, e hotán buzí fara foribó. Tin lombor maze nizor koumor bútottún bekkúnottú bar hom dorojar uggúa no gone de endilla hodún manúic táke. Ala sotar hodún manúic táke, midiyam hodún táke, abbe nizor doroja ziínoré basot dóto no deri. Basot dóto no deri, endilla hodún manúic táke. Endilla uggúa no gone de manúic íbar janmalor izzot enkelabor mojmuai afrador kuwotottú baró fiyara ówa foribó. Hotán buzá faijjó né, hone buzá? Ji, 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 buzá zar, hone hoi fariba. Ji. Endilla uggúa hom dorojar uggúa zati óile, Rohingya zatir uggúa hom dorojar manúic, íbattún enkelab uiththé de, enkelabor kuwot íba, kuwoti afradi adde, maddi bekkún ottú baró manúic íbar jan adejja ówa foribó. Ji, ji, ji. Janoré hefazot goríballa buli, zodiyó tonzim íbar, ei organization íbar kuwot zodi muráiyo hótom gorí de, hótom gorí dibálla buli toiyar ówa foribó. Tarforóu manúic íbar janoré adde maloré, izzotoré hefazot goríballa toiyar táa foribó. Zendilla Hozorot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur hóbor zette faiyé, mari felaiyé de hóbor zette faiyé, baiyete Ridwan goijjé. Yahá tok ke Allah adde Allah Rosulor zedún sahaba keram ókkol asé, bekkúne nizor jan diyoré Usmanoré basaibálla, Usmanor entekam loibálla buli bekkún toiyar óiye. Toiyar óiye de yíanor maze asman wala udda, zomin walar fúañti ki óiye? Toiyar óiye. Ji. Endilla part bona foribó. Sair lombor maze nizor koumor uggúa fordor lou, uggúa maincór lou, ze manúicoré gona no za, endilla maincór lou uddúa enkelabor honó partor lidar ók, sapotar ók, ze honó ikkiyar hátor maze lou no baza foribó. Nizor zatir lou zomin yíanot no fora foribó, zomin yían nizor zatir lou loiyóre no rañga foribó. Ar nizor sáñtir hátor maze koumor lou no baza foribó. Endilla part bona foribó. Ji, ji. Íba tuáñr koum zatir fua, kintu tuáñr muhálef. Óit fare, partir forisalok, partire soladde manúic asé de íba, añár loi muhálef óit fare. Añí dei no fare de en óit fare, ya añáre dei no fare de en óit fare. Endilla, kiyá, fura koum hono ekzonore muhábbot no gore. Endilla táke koum. Kintu zetará enkelabor rosíre dóri táikke, ítarattún hala dóla, egana adde begana, faijja adde gari faijja, ín honó kisimor forok no táki, úda eggúa lofzó táa foribó óilde añár zati. Ibá Ruáingga zati. Bilkul sóhi. Endilla ekkán íbattún zatir izzot, zatir wokar, zatir ehteram, ítarar bútore táka foribó. Ji. Zodi Khuda na hasta, endilla zodi honó party organization e faisala goríyore, ya giya goríyore, atikká honó ekkán endilla nizor sáñti eggúare zan diyore, hún rongaiyé de óile, giya zomin rongaiyé de óile, goiyá ke kéti, añárar decór maze kéti gorówa. Kétir maze nun faní di kéti búraiyé banai zaibi. Party no tákibo. Te yíanolla buli añár partyr ya organizationor zedún sáñti ókkol tákibo, zetará gorér, ya goijjé asé, bekkúnor hañsé, ya koumor, añár zatir zedún manúic ókkolor hañsé, bekkúnor hañsé yían message de, añár ze honókiyé hissá lodde óile, koumor hañsé tíaibálla, koumoré muhábbot goríbálla, koume nizoré muhábbot goré de, endilla ekkán ahlak loi, endilla ekkán torika loiyóre, añárattún part ókkol banai. Ji, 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 cúkuriya, Háfez Siraj sáb, añára to time ó beci lamba ói zargói, añára ebbere hotár ebbere ahérit foóñici gái. Ehón ekkán arekkán sual asé, yián óilde onora beggúnottú zanibólla saiyum. Within 1 minit ya 2 minitor bútore. Toi foila cúru, one zin mocuwara diyó, of course, beci kimoti mocuwara diyó, hás gorí zin añárar báiyain zin niki rasta, híba mazé asé, field híba mazé tará endore fúni faribó, buzí faribó. Ji, ehón añár ziyán niki ahéri sual asé, yián añárar meheman fottí zonolla. Añí cúrur mazé añárar intu zodi añí fakka aiyí dóile añárar murobbi sáb Abu Abdur Rahman sábottú yián zanibólla saiyum de. Ruáingga koume, Ruáingga koumor zodi añára overall halotoré saái de óile, bout dhilla torika loi añárar koume kurbani ókkol di baade yó monzilot foóñsi no fari. Sóiyi sóiyi añárattú zodi kessú monzilot foóñsa foredde óile, yiánor mazé tuáñr ki rai? Ji, murobbi sáb. Cúkuriya, jazakumullah khair. Yián asóle sualor juab bout agi ói. Añí ekkán hotá hoiyum de yián óilde. Ji. Añárattú monzile moksudot foóñsibolla buli sobse pehle musolman hísabe añárattú Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor akhlakore saá foribo. Yar baade eilla bála bála zin manúic enkelabi rastar mazé guzoijje, taráttu añára sobok cíka foribo. Te añí uggwá hotá hoidde, Urdu mazé uggwá hotá hoóde, زبان خلق کو نقال خدا سمجھو hoóde. Mane aam manúic ókkolor hotá híanoré tuáñra Allar dul buli buzó. Maincór zobane zobane ziyán hotá sole, hían Allar dul buzó. Tar mane Ajmir sáb example, beci bála manúic, beci bála manúic. Zodi híndilla aksor koume zodi yían hoódde óile, Allar nozdikot Ajmir bála de yían mokbul óiye de yíanor proman. Zodi añí Ruhul Amin hóraf, hóraf, hóraf fura koume zodi yían hoódde óile, añí gunágar de yían, añí bodkismot de yían, Allar nozdik yían, mani mokbul ói giyé de yíanor proman. Yían ekkán exhibit. Allar nobi nize yó hoiyé, uggwá manúic mara giyé, Allar nobi hoódde, Allar nobi hoódde manúic ibá, mani, ala dorojat mazé foóñsok goi, beggúne bála hoiyé, hoódde manúic mara giyé, hoódde beggúne bála hoiyé. Hoódde híba, hoódde ala jonot foóñsok, Allar nobi dua goijjé. Ar uggwá manúic moijjé, beci manúic hoódde hóraf, hóraf hoiyé. Hoódde híba, hoódde ebbare céc dorojat foóñsok goi, hoódde tar mani, hoódde akéri jahannamot foóñsok goi híba. Kiyólla manúic ókkolor zobanor mazé aiyé de yían, maincé hoódde no, bolke Allar ekkán dul en hoijjé sáa diya. Toi yá yó, añára ze kamiyabir rastat foóñsibolla, ó bái, meherbani gorí, añí second percent hotá hoóde, añáttu topic loi ekkán hotá hoóde somoi bari. Sobse foila óilde añárattú, mani, e ze koum, manúic ókkole añára koumor lead goijjum, dahá óile ham no goijjum, karon boi tákiyum, ham goittó mon tákile, ham zodi koumor mahabbot tákile, añáttu honikka ze añí guná goijjum, guná ze no gorí, no gorí, andecá uda no gorá foribó de, e manúic ókkole guná goré, kéyanot goré, mani burai goré, koumor mahabbot no goré, wotonor mahabbot no goré, hínde andecá uda no gorá foribó. Tók de añí guná goríyum, yián to duror hotá. Honó maincé añáre andecá moidde añáttu nogoron sa, híndilla ahlak zodi añára banai fari. Yar baade kom az kom añára yar baade maincór hókore hábar sabak óiban, añárar koumor sobse nikristo manúic ziba asé, hítar hókore sobse pehele añí ada goijjum, añí beggúnottú bára hítattú bára hom loiyum. Ebbe hom dorozar manúic ottu añí hók hom loi razi óiyum. Añí maincóre burai, mani, burair juab burai no diyum, balair juab, mani burair juab balai diyum. Zodi no fari de kom az kom, kom az kom no fari de óile burai no goijjum tare. Toi añárattu mani yián añárattu hé torbiyottú zodi añára faidde óile, ar maincé ze ar ekkán sobse important hotá táiye, óiyan óilde, maincé añár fúañre ham goródde, añár hodún perokar, añár hodún follower, hítarar mane duk mehénnotore añí zeddúr fari duk kodor goijjum, añí ítarare kodor goijjum, mani ítara aibore mani cupaiyum, ítarar kodorore, ítarar mani ziyán hocto mehénnot gorér, híyanore eteraf goijjum, tarare kodor goijjum. Yián zodi añárar bútore aizá goidde óile, fura koumor zedún añárar follower asé, ziyán añára mair háiyi, Abe Siraj sábottú bozate hud, íba nize yíanottú, íbattú ehón íba, añí mone gorí de íba eddúr guzori hánibo, ze obostáttu íba firi aiccé. Toi baral, añára ze arek hodún maincóre ze ebabe dam no di, añí añár hotá hoi, añí hoi. Allah to aijjó añára hé duron no hotá. Añárattu koumor dam diya, followerore dam diya, nizor akhlakore bana zodi yián añára zodi loi ani di, ani baade zodi añárare zodi maincé en hoó, mane e manúic beci bála, héen hoilé Allah taala íba bála buli mone gorí, íbattú Allah ham loibo. Endilla uggwá leader Allah foida gorí dibo, tóile añára kamiyab óiyum. Ekkán mesal di, Nelson Mandela, añí Allar nobir hotá to híyan beci, beci ala. Nelson Mandela dóilla manúic 20 bosór ziyól diye zará, zulum goijjé zará, niyoli baade íbaye ítare maf gorí diye de diye, bolke ki hoiye? Añár ze right óibo azadi fai baade, tuáñra sada koum zine añára dile sab dila, tuáñraró borabor den du ekkúare tuáñra masawi ekkúare tuáñra faiba. Híndilla niyot zará añára foida gorí faijjí. Ek, arekkán hotá hoi céc gorí dim, last hotá yián. Yián óilde añárar mani Salahuddin Ayyubi rahmatullah alai. Toi tañí nizor kempot, mujahid kempor modde din añára-añári gorér, duna-duni gorér, ratiya mani saát deri honó hoilla obostát asé. Duwa mujahid hoijja diye, hoijja diye ekzone arekzonore nizor but kúli maijje. Maijje de yián utar gaar no fore andárot Salahuddin Ayyubir sinat de foijje goi dhap gorí. Te fore tañí yián fuaibe zibe maijje buzi faijje de ki íba uggwá areggwá manúic. Saát de Salahuddin Ayyubi, commander. Duñri de fua tuñte foijje. Hóde añí sar, añí onore mani en goijjí, bul goijjí. Hó, tuáñra ki goijjó? Hóde añí maijjí, onor gaar mazé zuta foijje. Hó, añí hoito no fari. Añí to hoi no fari. Toi héen hoi bái juab di, utar dillán ziti félaiye. Zar karone híndilla leader Baitul Mukaddasore mani fota goijje. Aijja añára to híndilla akhlak añára gora foribo, zodi kamiyabi faito mone hoó de óile. Ar leader to tui húda hoi no fare. Kúi bazi zagói. Inshallah añára kamiyab ói de, bazi ókkol añára zodi torbiyot faile añára inshallah oboicce kamiyab ói. Ji, cúkuriya. Ji, cúkuriya murubbi sáb, one beci kimoti mocuwara diyo. Ji, cúkuriya. Toi yián to añárar ekki hotá, yiánore sóiyi sóiyi monzilot foóñsibolla añárattu ki gora foribó, hondilla rai onor, Háfez Siraj, zodi añárare baiththár mazé 1 minitot hoi faro de óile. Ji. Yián onore ekkán request gorí, 1 minit no, ekkán note goijjí de, ibare foóñsai di faille bekkúnolla faida óibo, ar nizolla yó ekkán ki óibo talla, añí ei yiánor mazé ekkán rai pec gorí. Ji, ji. Tamam Rohingya zati báiyaindore, báiyaindore hañsé. Tamam Rohingya zati ókkolor bútottun hotá cúru gorí di ziya. Ji, ji, fariba. Accá. Tamam Rohingya zati ókkolor bútottun basi basi óre hodukkún mukhles, mutafakker, muhakkek, muhazzeb, mutamadden, dini, siyasi giyan raké de, elóm raké de, endilla hoggúa manúicor uggúa ki gorá foribó ze? Forum gorá foribó, uggúa team banai diya foribó. E team banaibálla ziín ehón fieldor maze añárar muhtarom ókkol, ziín muazzaz bashuur siyasotdan ókkol duñrer, ítarattún kirdar ada gorá foribó, añí mocuwara dim de onorar hañsé, añár fura zatir hañsé. Ehón koumolla ziín bicí bafer, boro boro zimmadar ókkol, ítara zar zar báfa tete báfa diye añár buzor maze. Ítara bekkúne dhoóñr gíne miliyóre age mutafakkir ókkolor bútottún alem asé, mastor asé, endilla hás hás boro boro ki ókkolor bútottún uggúa maincór uggúa mojmua ówa foribó. E mojmua íbaye ejlas goríyore, video conference ók, zendilla ejlas goríyore, ji, ji. Koumor koziya ziyán asé, koumor koziyare samne rakíyore, siyasi adde moidani fil ókkolore kobza gorí raikké de, joma gorí raikké de guruf ókkol asé de, e guruf ókkolor nomainda ókkolore mucarakot gorá foribó, cirkot gorá foribó. Cirkot goríyore, e ala sotar ziín boro, ziín zimmadar ókkol asé, ítara e nomainda ókkolor dó fúañti loiyóre, koumor koziyare samne rakíyore, nizor monzil foijjonto foóñsibálla tobadala héyalator kucíc gorá foribó. Tobadala héyalat gorá foribó. E tobadala héyalator maze zaiyóre koumor koziya hól goríballa buli, hókke azadir monzil tai goríballa buli, siyasi adde moidani kuwotore fura koumor uggúa mojmua kuwot banaibálla buli, háttul mokdur, yíanti kucíc tákte gorá foribó. Take koum koumor siyasotor maze no lage fán, koumor kuwot koumor hañsé hóros ói no zagói fán, koumor kuwot koumor hañsé giyé no zagói fán. Maddi de, ki nam hoó de, siyasi kuwotore hóros goríballa buli, añára tamam Rohingya ókkolor zekkán niki hadaf adde target asé, íba ze Borma zalem borboriyot goijjé de endilla zalem ducmon añárar target ó fán, e añárar fura zomaiyí de kuwot, siyasi adde, moidani maddi kuwot íba bekkúnor dunúwa joma goríyore, kuwote Islamor adde Rohingyar hókke azadir kamiyabilla buli añára bekkúnottú mehénnot gorá foribó. Yián óilde añár ahéri hotá. Ji, ji. Allah taala bekkún ji. Oke, ji, ji, Háfez Siraz, onore beci cúkuriya, one ahérottú za mocuwara diyo, beci kimoti mocuwara diyo. Ji, cúkuriya. Toi yián to añárar ahéri hotá, añára Anuar Arkani sáb loi añára hótom gorí felaiyum. Ji, one ki hoiba, yiánor maze de yián añárar ahéri sual asé. Añárattú zodi monzilot zodi añárattú foóñsa foredde óile onor, mani, aijjar program, onor zin niki tojruba asé, bekkúnor muntore ki hoiba one? Baittan maze hoile añáttu duiyan jinis bodola to mone hoór. Ekkán óilde lidar ókkol, zara lidar hoiyóre hoór, tarattú nizore nize bodola foribo. Ar ekkán óiye de tarattú maincóre azadi hoó de jinisán buzái fara foribo. Añára zodi cúdu añí lidar ói boi táki, maincé añáre no manile hono ham no óibo. Tóile ei hísabe añárar maincé manibo hoóte, añí zodi maincé ibáre buzái fari de óile añárar mosola ki? Toi nizore nize bodola foribo hoódde hondilla ba. Dóro, uggúa manúic lidarcip gorér, 10 bosór óiye, 15 bosór óiye, 20 bosór óiye, hono ham no óiye. Fisiks or maze ibá ki hoó, manúic ibá ham no goré en hoó. Añí dine dine cíl uggúa thelli, cíl uare zodi añí zaga yián to lari no fari de óile, añí kessú no gorí dine dine boi táki niyan loi borabor. Tóile añár zoriya zodi ham no de óile, ham gorí de uggúa manúic aní di, otóba añáttu gollot ki ór, yián no kiyólla. Ekkán jinícore zodi añí 10 bar gorí, foila bare héndilla torika no bodoli, dui lombor torika dile, tin lombor goijjí de, hé, tin baror maze yó ek dui torika, tóile yián beci gollot, beci, ki hoó de, bekufi. Ji. Te endilla bekufi lagatar gorí no zai, añár zoriya ham no ór, añí gorí no zanir. Uggúa gorí zane de manúic aní di, uggúa buzé de manúic aní di, zibatti suk asé, demak asé, dure dekér, demake báfi farer. Ekkán kessú bodola aní, ki añí zodi gorí, ze torika loi 10 motto gorí zai no óiyo ham, tóile oinno torika loi gorí, añár demakot no aiyé de óile uggúa demakot ane de manúic aní di, buzé de manúic. Ji. Demakor maze aiyé de endilla uggúa manúic aní di. Te híba endilla no de ki uggúa manúic dóro, añí Ingrazi decót aiccí buli añí Ingrazi zani, tar mane manúic íba buzíbo endilla hoitó no. Manúic zibá zaibo, híbattu uggúa buzé de manúic zon, ar mut hotá óiye de, buzé de manúic, siyasotore buzér, ar halotoré buzér, ehónor halotoré buzér. Ji. Ar koumore yián buzái faron sá de ki baze ókkol azadi hoó de yián Amerikattú magi, OIC ttú magi, Saudi Arabottu magi, Pakistanottú magi, Malaysiattú magi, fade, faiyore, magiyore fade no. Yián zatgán tattú gorí luwa foré de. Añára Ji, ji. Zam mariyore no loi zai, fanit dufi zaile añára azadi no faiyum. Azadi goríbolla torika iín, iínolla redi óiye koumore buzái faron sá. E duiyan jinis zodi incállah añárar koumor bútore zodi change gorí bodoli fari de óile, incállah, añárar monzile moksud beci dure nai. Incállah, incállah. Ji, walaikum salam. Ji, beci cúkuriya. Añárar aijja tozkera beci lamba ói giyé goi. Añára ar hotá lamba no gorí, añárar aijjar program ore eddúror mazé fúrai felaiyum. Toh fúrai felabar age añárar ze meheman aijja añárar program or mazé hissá loiyó, hissá loiyóre onora kimoti time or bútottu onora zin mocuwara ókkol diyó, onora yíanolla buli onora beci cúkuriya aró ek motto. Ar program ibáre soboror sáte zedún bái adde bóin ende Rohingya koumor bútore fúinne, tarare añára cúkuriya gorir. Incállah, aiyédde haftat aró uggwá nuwa mouzu loi ya topic loi aiyón foijjonto añárar program ore aijja eddúror mazé hótom gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.